Hodio mi pied iris de mia heimo gis la malsanuleio de Hornsby. Ĉu mi malsanas? Ne, mi ne malsanas. Mi volis iri al la capello de la malsanuleio. Ĉu mi volis preĝi? Ne, mi ne volis preĝi. Mi volis foti la capellon, ĉar estas ligo inter la capello kaj Esperanto. George Coleridge naskiĝis en 1847 kaj mortis en 1931. Li estis interalie esperantisto, pentristo kaj verkisto. Li verkis libron kiu nomiĝas The First Discovery of Australia kaj alian kiu nomiĝas Alice in Wonderland, kiu estas australia versio de Alico en Mirlando. Coleridge loĝis en domo en Hornsby, kaj tiu domo nun fariĝis la kapelo de la malsanulejo de Hornsby. En la domo estas afiŝo kiu klarigas pri Coleridge, kiu mencias dufoje Esperanton, kai estas pentrajoj de Coleridge. Li eĉ pentris la fenestrojn. Coleridge fondis la Esperanto-klubon de Gosford en 1908 kaj fariĝis ĝia prezidanto. En 1901 li partoprenis en la unua Aŭstralia Esperanto-kongreso en Adelaido. Cent jarojn poste, tio estas venontmonate, ree okazos Esperanto-kongreso en Adelaido, kie eblos aŭskulti prelegon pri George Coleridge.